Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Empat, 15 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Atur mindah betagang ti belebas PKPB mengkang dipejalai berengkah 13 nyentuk ke 26 hari bulan 4 tu ila di Sarawak munyi ke dipadah sebedau tu. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN, Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba aum pengarang berita ninting hari pasal COVID-19 di Kuching madahka perkara nya dipersetuju udah ti ngatur aum begulai enggau Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia. Datuk Amar Douglas madahka PKPB itu dipejalai nyengkaum di Pelilih Kuching, Sibu, Bintulu, Miri enggau Meradong. JPBN mega mengkang berjalai ke PKP ti terit agi ba kandang endur ti berisiko tinggi. Sehari tu menua Sarawak ngerikod ke 512 itik kes baru positif COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu manggai 21,960 itik kes. Hari penyampaunya Pelilih Bintulu ngerikod ke 120 itik kes, Sibu 99, Subis 80, Kuching 56, Miri 31, Kapit 30, Meradong 29, Serian 22, Kenawit 10, Samarahan 9, Serikai 7, Bukit Mabong 6, Limbang 3, Kabong 2, lalu sama siti kes di Asajaya, Bau, Belaga, Beluru, Julau, Seratuk, Song enggau Sri Aman. Sehari tu mega bisi dua itik kes pemati ketegal COVID-19 ngujung ke igip penyakit tu udah naban ke 135 ikut nyawa nakak ke diatu. Siti kluster baru ianya kluster Jalai Sultan Iskandar Bintulu, lalu siti kluster ianya kluster Bukit Tunggal Julau diketuka sehari tu. JPBN mega madah ke timpuh PKPD ba Kampung Binyuk Baru mega udah tembuk sehari tu. Lalu PKPD berengkah di pejalai ke kemari nyentuk ke 27 hari bulan 4 ba Rumah Bajak, Nangga Semawang, Julau enggau PKPD ba Rumah Nanggai Sungai Stok, Serikai berengkah hari sehari tu nyentuk ke 21 hari bulan 4 tu ila. PKPD mega dipejalai ke ba Pelapol Kuching berengkah hari pagila nyentuk ke 29 hari bulan 4 tu ila. Polis Sarawak bisi nerima siti report berkaul enggau status ba Facebook siku induk ti madah bisi nyediaka servis ngisi pom burang Enter Sarawak ngagai orang ti deka tamak ke Sarawak. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah report pasal kesnya diterima kena hari 1 tu tadi. Ia madah ke induknya ngaku diri gawak ngau Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN serta ulih ngemendarkan peminta ngau bayar RM130 siku. Datuk Aidi madah lebuh JPBN berjalai ke Pansiak ngayan ke sidak hendak kalak madu atau ke meri pemendar ngagai orang luar mantu sidak berjalai ke sebarang pengawak. Ia madah polis benar berjalai ke Pansiak pasal kesnya nite ke Seksyen 420 Palang 511 Kanun Keseksaan ianya ketegal nipu. Nyalai Datuk Aidi ngelalau mensia mayuh ti dekat ngisi Enter Sarawak ngisi bandur ti betul lalu enti dekat nemu ngau siliak pasal atur tamak ke Sarawak tau bertelefon ngagai bilik operasi JPBN Sarawak ngena lumur 082 443991. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Bintulu benuang nembuk ke Palan Kuarantin ngau ngubat COVID-19 berisiko rendah PKRC ke-7 ba Dewan Pusat Latihan Teknologi Tinggi ADTEC Bintulu. Chairman JPBB Bintulu Jack Aman Luat ke mega Presiden Residen Bagi Menua Bintulu madah ke JPBB Bintulu begulai ngau Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing setuju Dewan ADTEC diadu ngau lengkas nyadi palan PKRC ke-7 ti dipejalai ke Upis Kerja Raya JKR. Dewan ini akan digunakan dengan secepat mungkin lah untuk menampung keperluan dan kita juga ingin mengucapkan terima kasihlah kepada pihak ADTEC yang telah pun bersetuju lah. PKRC Dewan ADTEC-nya ulia alai 200 katil pesakit ti dikemata penuh ari agensi ke Bekaul. PKRC Bintulu ke-6 BC ianya Dewan Suara Bintulu, Stadium Muhibah Bintulu, Taman Negara Simelajau, Dewan Taman Sri Pelabuhan, Kidurong Inn, Ngawasan Inn. Nakak kemari 762 ikut pesakit COVID-19 BC ba 6 PKRC di Bintulu. Berbangunnya Direktur Hospital Bintulu Dr. Davis John Raj nangkan mensemayuh kelebih lagi orang ADTEC ngambil hendak irau ke ngau penumbuh PKRC berisiko rendah bak palanya. Kebuah le pihak laban COVID-19 hendak berampit baik angin, air kena mandi ngau megak hendak berampit ari pengawak mindah ke darah. Mereka tak perlu nak risau akan dijangkit. Dan dia bukan waterborne, maknanya katakan orang mandi di sini, air mengalir, takut orang lain berjangkit, itu tidak akan berlaku. Dia bukan vectorborne, katakan nyamuk gigit orang sini, lepas tu gigit orang lain, mereka tak perlu nak takut kerana ia tidak merebak melalui nyamuk. Dia bukan airborne, orang berlalu di sana, takut oh, ada angin tiup, dia boleh kena itu, so itu pun tidak akan berlaku lah. Dan it's not also bloodborne, bukan macam HIV melalui darah boleh kena. Ia hanya droplet dengan contact. So yang paling penting adalah untuk orang di sini jangan datang dekat dengan dewan lah. Selagi mereka tak datang dekat dengan dewan, mereka selamat. Risiko zero. Mereka tidak akan berjangkit. Yang lain nembiak attack ti dia buat serama kesemak nak ibu nangi serta irau ngau perkaranya. Dr. Davis maksud kerja kutu lebuh tinggal bas Dewan Attack Bintulu ti dekatnya di PKRC tik ketujuh di Bintulu. Upis Sokso udah mayar 15.77 juta ringgit ngagai 4,105 ikut orang ti udah diketu ke Ari Gawat di Sarawak berengkah hari tahun 2020 nyentuk ke bulan Patuk. Kepala Eksekutif Sokso Datuk Seri Dr. Mohamed Azman Datuk Aziz Mohamed madah ke Sokso seruran berjalan ke pengawat ti berguna benar lebuh ti nyedia ke servis pengelikun rama ke rakyat. Ia maksud kerja kutuk baam pengarang berita Datin Muai meri basa ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Sarituk tadi. Antara perkara kebisik di randau bab penemuan itu ianya pasal ngatur karnival penjana kerjaya perkeso di Sarawak tidak diatur kena 19 hari bulan 6 tu ila tidak dipenyadi ke Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Berbangunnya yang madah ke 1.296 bilion ringgit udah diberi ngagai rakyat Sarawak ngena cara merik gaji, ngambil orang gawak ngau nyedia ke skim pengelikun rama orang gawak ngati kediri nengah pakej penyungkak ekonomi ti dibantai ke perintah besar berindik hari pengekai COVID-19. Perujian nyerurik jalai tamak ngagai penam Kampung Penggalan Lutong Miri udah tembuk nyengkau menganti sebagi hari jambatan kayu tebelian ti udah manggai 51 tahun dikena nyaga pengelikun ngau pengelantang orang bak kandang durnya. Menteri Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madaka projek kebungkus RM100,000 nya di pejalai berengkah hari 11 hari bulan 1 nyentuk ke 10 hari bulan 3 tu kemari ngena saup Majlis Bandaraya Miri. Projek khas untuk ini. Ya. Dulu sini memang itu kayu semua dan jambatan dulu itu kayu tu memang sudah belian, ya. Iaitu banyak pun sudah buruk lah. Ia kemegat kaban Kaunsil Negeri Adun Senadin maksud kerja kutuk ngagai pengarang berita udah tengah bas tabak projeknya. Berbangunnya yang minta upis parit ngau entali air miri ngelasik patik Sungai Semak Kampung Pengkalan Lutung ngambil kandang dur manah di pedak. Projek ngadu ke parking kereta rumah gaung di Sekuau Sibu tibungkus RM210,000 udah tembuk digagak. Parking kereta panjai 80 meter ngau besar 6 meter serta ngagak pagarnya ngena agi belanja dari projek transformasi menua pesisir RTP Kaunsil Negeri Tamin tahun 2020. Sekarang kita telah membuat tempat letak kereta sepanjang 80 meter dengan lebar 6 meter. Dengan skop kerja ada piling dan bergantung. Ia maksud kerja kutu lebuh kenemuai ngabas projek RTP Dun Tamin di Sekuau. Orang bak kandang durnya megak berasai lantang hati laban kandang rumah panjai sidak digagak semak kandang tiba bukit. Asal hati kami serumah cukup gagal. Lama-lama dah ngantai projek kebakar tau dah tai bak kami. Cukup gagal meh medak projek tau kami bisik nu parking semua. Projeknya tadi dipejalai ke Upis Kerja Raya Sibu, tumu tembuk kira sebulan hari timpuh ke udah diletak. Empat buah ruang bilik Nadai Nur Diawagi udah rumah sidak bak kampung Tabuan Melayu Kuching angus pagi tadi. Penerang hari Upis Bomba madah ke dua buah motosikal megak angus kelimpah hari dua buah rumah angus 10%. Upis Bomba nerima kangau pasal penusannya urang pukul 8 pagi lalu api mujur dipadam 45 minit udahnya. Operasi itu diketu ke urang pukul 9.20 minit pagi. Pun ngau penyampau pengerugi ketegal penusah tu agi dipansi. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kelemah itu, anang anda ingat register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 bak My Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.